Pato! Eli! Ruia! Pugioneddu! Pocoyo! Oe, Pocoyo! Oe! A ue ses andende cun impresse? Eli at atu unu casteddu bellu a beru. Beru, Pocoyo? Ite b'at? Carchi cosa chi no andat? Ah, so biende. Mancat una cosa de importu meda. Pocoyo, Ischis ite mancat a su casteddu de Eli? Calicunu podet agiudare a Pocoyo? Ischies ite mancat a su casteddu de Eli? Mancat sa bandiera! Ello, cussu est, a su casteddu li mancat sa bandiera. No andat bene. E como ite b'at, Eli? Ah, Eli non cheret chi nisciunu tohet su casteddu. Pro cussu ti ponet a guàrdia, pro àere a manera chi nisciunu lu tohet. Non tohes! Eja, non si tohat, Pocoyo. Non tohes! Non tohes! Non tohes! Non tohes! Est Lula! Non tohes! No as a èssere pesciende? Inoghe b'est Pato. Pato, non tohes! No. Non pescio chi Pato siat meda interessadu in su casteddu. No! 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 No iscio si at a èssere un'idea bona, Pocoyo. Pro ite no l'ammentais a Pocoyo su chi at nau Eli? Non tohes! Ah, paret Pocoyo nos cheret ammustrare carchi cosa. Bidimus. Non si biet nudda, Pocoyo. Oh. Eish. Oi oi, Pocoyo. Eh eh, però si abarras gai, Pocoyo, ego l'iscio de calicunu chi depet pedire iscusa. Ehi, Pocoyo ah. As atu bene, Pocoyo, ti ses iscusadu chin Eli e como la cheres agiudare a lu torrare a fàghere. Che l'ais ata, pitzinno? Est unu casteddu bellu a beru e meda mèngius de s'àteru. Bravu, Pocoyo! Brava, Eli! In unu amigu totu s'aconciat. Adiosu, a mèngius bìere!